Mohu Tate Makgoe yo a beng e le molekgotlaphethiši wa Thuto ka Free State o hlaloswa e le motho yo a beng a ikokobetša a le bohlale gape a dula a hlahlelela bašomimmogo ka maele. Makgoe le mošireletši wa gagwe Vuyo Mdi ba hlokofetše nakong ya ge koloi ya bona e thula dikgomo tše pedi mmileng wa lephefo wa N1 ka ntlenyana ga Windback ka Free State. Mootledi wa koloi ya bona Pule Nkopane o okelwa dikgobalo bookelong ka Bloemfontein. Mme ga Ditaba wa SABC Makgala Masiteng o lapeng la bomohu. Letona la Thuto ya motheo mme enji motshega mmogo le matona a mang a provinces wa provinceng ya KwaZulu-Natal, provinceng ya Limpopo mmogo le Northern Cape ba etetse lelapa la letona la province ya Free State la Thuto Tate Tate Makgoe go latela se etsaetseng maobane mo a lahlehetsweng ke bophelo ba hae kotsing ya koloi gaufinyana le mane Windback, mme ba tlo tshedisa lelapa fela pejana mo baneng ba ntse ba buisana le lelapa ke mo re boneng yena letona la Thuto mme enji motshega a hlile a hlabeile haholo ke se etsahetseng, mme o buile haholo ka seo baneng ba ina le sona yena le letona Tate Makgoe ha o tloa ho tsena tsa Thuto hore dikamano tsa bona di qadile ho tloa ka selemo sane sa 1990 mo ba hlalosang jwalo hore ha isale ba thea maqhama a bona ho tloa ka nako eo ho fihlela mothating wa jwale, mme a bua le ka mo letona Tate Makgoe a neng a le sebete ka teng le ka mo a neng a itetse ka teng ho etsa mosebetsi wa hae, mme o na boetse hape a bua le ka mo sena se ammeng lefapha lena la Thuto ka teng hobane ona a se bohlokwa fela ha utlwa provinceng ena ya Free State fela o ne a sebetsa hantle haholo mmogo le matona a di province tse ding. Fela re na le mweli wa lefapha la Thuto ya tla bua le rona ka seabo sa letona Tate Makgoe haholo ha utlwa mona lefapheng la Thuto yena ke ntate Elijah Mhlanga. Tate Mhlanga a re lebohe haholo ka nako ya hao. Ra tseba ke ditaba tse bohloko haholo tsena haholo for lefapha lena la Thuto. Ke tahlehelo e kae o bile le seabo se se kae thutong Tate Tate Makgoe? Ke tahlehelo e holo haholo a rena mantswe ya bua maikutlo a rona. Ke ntho ne re sa expect hore etsahale ka yona nako ena ya celebration. Re tla gopola hore ke la bone hore Free State inke top spot ka matric results. Re celebrate le yena biki dibeke tse pedi tse di fitileng ne Free State inkile number 1 Motheo district Free State go National School Nutrition Program. Ntho e bontshang gore a se matric examinations fela le dintho tse ding tsa thuto Free State e tswela pele ya bereka and ra tseba gore ke mmereko ke mosebetsi wa yena Tate Tate. So sena se tsaseleng we are not okay because ke motho na sebetsa le ba bang a thusa le di provinces tse ding ka di strategies tsa hae gore go tla jwang gore di results tsa hae di be godimo. So a se rona fela ko national department le di provinces tse ding re utlwile MEC wa Northern Cape ba bua gore ne ba buisana ba thusana ka dintho tse itseng. So hona jwalo o ile o re siile re bohloko haholo. A re bua ka dikamano tsa hao le yena ke a tseba o so bile le nako telele le wena o le lefapheng la Thuto gona ene le motho a jwang ne le atisa o bua ka eng haholo ha le kopane? No, le yena ne re bua directly MEC to spokesperson sa national a re ukupa idea ka ntho e tsena dintamo tse ding ha a hloka minister ra mhlomong a batla go tla gore minister o nahana eng ka ntho e tseng na botsanna ka hopola gore kuna this one ke tlile mona tlowisana le di communicators tsa Free State a tla meeting ya rona a tlo mamela ha fetsa mo a botsa gore ke go tlaneng go Gauteng ka re ka jeno a re o seka wa tsamaya kupa o ye ko tropong lo re ka di aparo tse dintšha ka gore ka o sane kupa gore o tle o tlo bua
ko kopanong ya ka le management ya province so ka etsa jwalo ke motho jwalo o batla gore dintho di etsagale ka jeno a batle postponement ya dintho. That's why re bona province ya hae e bereka ka matla so di district directors tsa hae ba matha ka ofela ka bona le batswadi jwalo le ba rutwana le bona ba bereka because ba tseba gore motho ona a rati delay a rati gore motho a re ke tla etsa hosana o batla gore ntho re etse today. So that's why ke re bohloko haholo a rena mantswe re tla bona gore re tswela jwang pele modimo ke yena tsebang. Ha isale province ya Free State e le yona e ntseng e itlhomme pele ha o tloa ho tshebetso ya bana ba sehlopha sa matric mme fela he ho so etsaetse tseo tse bohloko hore province ya Free State e se lahlehetswe jwalo ke yena le tona Tate Makgoe. Go tswetša taba e pele ka mo phapušeng kgašo ya rena le Palesa Chubisi go tswa kantorong ya tonakgolo ka Free State. Palesa re a go amogela. Re leboetse monyetla haholo Stebo. Mokgapa o mogolo o wele a e ka ba seemo se le swere bjang bjalo ka ba kantoro ya tonakgolo. Stebo jolo ka ha tonakgolo mqolisi tukwana la hlalosa ka Sontaga ka mora o fumana phatlalatso ena hore ho wele senatla province ya Free State le hlakore la Thuto e lahlehetswe haholo jolo ka ha boletse jolo ka ha moqolotsi wa Ditaba Makgala qeta o hlalosa hore ke motho ya sebeditseng haholo le hlakore la ntlafatso ya Thuto ka haro province ya Free State e sale le tona province ene nkile maemo a pele sehlopheng sa matric ka makgetlo a supileng ka makgetlo a mane ka tatelano jole ke tahlehelo e kgolo haholo mme batho bohola ba bua ba botsa hore na ebe ho tla itsuwa jwang ho tloa mona ho ya pele jolo ka ile motho ya sebeditseng ka thata hakana. Molekgotlaphethiši o be a dira mošomo wa gagwe ka bokgwari ka boikgafo a e ka ba se ra goreng go ba ba šetšego. Nnete ke yona eno ha o thola o sheba ke o qadile ho sebeletsa kabinete ya province ya Free State ha naha ya Afrika Borwa e fumana tokoloho ka selemo sa 1994 ka nako eno le letona la tsa ditšhelete mme nna ke motsibile ho tloa selemong sa 2006 ha ke fihla SABC e le letona la ditšhelete mme ke motho ya neng a na le tsebo haholo le bokgoni le ha na hlalosa tsena tsa ditšhelete ka nako eno yena o sa di utlwisise ke motho ya neng a na le tsebo e makatsang haholo mme ke motho ya neng a dula lefatshe ka dinako tsohle le lentswe la hae ha na bua o no ke ba utlwa phamisitse lentswe no sokola le utlwa hore na hantle mo letona o reng fela jolo ka ha ke hlalosa he boemong ba province ka nnete re wetswe ke le role le tswa haholo ka tahlehelo ya letona Makgoe. Province ya Free State e be e di goga pele mengwaga le mengwaga ka dinako tsohle a e ka ba go tla ba le yo e le gore o latela tsela ya gagwe. Ke dumela le yona potso e kgolo hore na dieta tsa di siang di kgolo kae ho latela tshebetso eno ya hae jolo ka re hlalositse hore province ena e sa leng ka maemo a pele ka makgetlo a mane ka tatelano tlasa boeta pele ba letona Tate Makgoe ka makgetlo a supileng ka tatelano mme ha na bua ka mehla o na bua ka boitshepo bo boholo a re tlo ba pheta na ya Afrika Borwa o fihlela ba tloela hore province ya Free State ke yona e sebetsang hantle mme ona sa buifela hobane ha o thola o sheba mano a neng a kengwa tshebetsong ke lefapha la hae la Thuto Stebo re ka bua ka dikampo tsa baithuti ba grade 12 tse neng di qala ho tloa kgweding ya September e le dikampo a tlisa ditsebi a etsa bonnete ba hore le bana ba mohlomong ba ne ba dula dibakeng tsa mapolasing ba lokelang ho tsamaya sebaka se setelele ho bana le di-hostel jwale hona le diphetho tse ngata haholo tsa di tlisitseng lehlakoreng lena la ntlafatso ya Thuto province ya Free State e le hana le lekella ho etsa bonnete ba hore sehlopha sa matric diphetho tsa teng e ba diphetho tse kenelletseng haholo mosebetsi wa hae e ne se mosebetsi o qalang mafelong a selemo ho sontso o tla ngola dihlahlobo empa ke mosebetsi o neng o qala maqalong a selemo jena a eme ka maoto ke ne ke mo mametse ka mokete wa teboho ya sephetho seno mo wa neng a hlalosa diphihlello tsa bona hore na ba tswa kae le ka mo di present di emeng ka teng mme ke ne le motho ya na le bohlale haholo o na ngolletswe speech tsa tsilo ke ha bua re ha ke tlo bala ntho ene ke ngolletsweng fela ke batla ho lo khutsetsa morao hore le tsebe hore na re khona jwang ho fihlella maemo ana pele jolo ka province ke ka o ke re ene le motho ya bohlale haholo ka lehlonolo ke ne ke dula dikopanong tsena tsa exco jolo ka mmuelli mme o no khona ho utlwa le
ka mo a buang le ho tshetleha mabaka le ho tla ka maano a ntlafatso e seng a lefapha la thuto fela mmuso wa province ya Free State ka karetso ke ka ho letona dikwana ka Sontaha bua re province e lahletswe ona bua nnete bwane mona ho tsamaile motho ya neng ana le tsebo le boiphihlelo bo boholo haholo seo ke sona se bego se dira gore a ikgethe go ba mphato wa gagwe ke ra gore go bo molekgotlaphethiši ba bangwe ba thuto le thuto ka kakaretso a ekaba o tlogetše maele ao go ba bangwe Free State le yona a ikemišeditše gore e tla tšwela pele na go kaonafatša se a bego a se dira re dumela hore o sile motheo hobane letona o sebetsa le sehlopha sa batho ba bangata haholo ho tswa lefapheng le hlakoreng la bomphato ba hae ke gola ke yona mohlala hobane ha jwale letona enje motshega o na itetse lapeng la hae le matona a thuto di provinceng tse ding province ya Gauteng e ntshitse statement ka papolelo ka morao hlokang la ha letona Makgoe mo ba hlalositseng hore ha se tahlelo ya Free State fela enwa ke motho ya neng ana le boiphihlelo mme tsebo ya hae ona sa e kwalle bakeng sa province ya hae fela empa ona rolela tsebo ya hae le di province tse ding ke ka ho letona le nteng hona jwale letona enje motshega ya fetisa matshediso hae mme le hlakoreng la hore e be na province ya Free State tla tswela pele ho tloa mona jwalo ka ke hlalositse o se ile foundation kapa motheo jwalo ka hana sebetsa le sehlopha tswa lefapheng la hae ha o thola o sheba di track tse nne kaofela ka hare province ya Free State di a hlahella ho top 10 mme seno se o fa ho hong hore batho bana kaofela lefapheng mono bele sentse bana le bokgoni ba tseba direction eo letona Makgoe batlang hore e tlenkuwe a ekaba ga botsebotse sephiri sa gagwe e ka ba e le eng gobane naga ka bophara le yona e swanetse go latela mohlaleng wa yo a bego a dira mošomo ka boikgafo ha na bua le ka nako ya moketo wa tebogo ya barutwana ba sehlopha sa matric ntho e buileng ke ya tshebedisano mmoho hore lefapheng la thuto re ka tlo ebe teng ha se hore fela ke matitjhere kapa ke lefapha kapa ke mang o ka lekola le di statement kapa dipolelo tse ntshitsweng ke mekgatlo e tshwana le ya matitjhere ya SATU mo ba boletseng hore ke tahlelo e kgolo hobane ke motho ya neng a sebetsa le di stakeholder kapa banka karolo ba bangata haholo hlakoreng la thuto mme o na tsamaya a ya ho bona le ha batla ka di suggestions kapa ditshitshinyo ke motho ya neng a mamela a kgona ho utlwisisa hore bohle ke bana le sebo hlakoreng la thuto ho kenyeletswa le batswadi ba lokela hore ba kenyelletswe thutong ya bana ba bona a e ka ba Palesa o ka reng go badudi ba Free State ka bophara kudu baithuti ke ra barutwana moya ko fatshe ka hare o province ya Free State o stable e sa le ho tloa piena e hlaha ka Sontaha batho boholo ba utlwile bohloko ba mohlalositse hore ke letona le leng le ne le sebetsa ka thata haholo mme batho ba ngongorehile hore be o tlo etsahala jwang ka thuto ya bana ba rona jwalo ka se ke tsholo letona Makgoe o sile motheo o eleng hore ya tlang ho kena dieteng tsa hae o lokela hore a qale mono a nke mono ho ya pele le hlakoreng la ho ntshetsa thuto ya province ya Free State pele ke tahlohelo e kgolo re sa retse kaofela re le mmuso wa province ya Free State le bitsong la letona Makgoe ka nnete le rona re utlwile bohloko ke tahlehelo eo ho neng ho se motho ya e lebeletseng empa he jwalo ka ba Kriste re lokela ho amohela a ekaba le na le dintlha ka ga tirelo ya segopotso le poloko dintlha di tswile ho sa tswa phethelwa kopano ya executive council e leng sebopeo se seholo se nkang diqeto ka hare mmuso wa province ya Free State mo ho neng ho bua ka yona taba ena jwale qeto e fihleletsweng ke ya hore lefapha la hae la thuto le tla nne le tshware ditshebeletso tsa sehopotso di-trekeng tse hlano kaofela tsa province beke ena kaofela ho tsameng ha yona mme ka labone he ho tla tshwarwa tshebeletso e kgolo ya sehopotso e leng memorial service ka moqebelo mohlanka wa hae wa tshireletso ntate Vuyo Mdi o tla phomotswa borokong ba hae ba o qetela e be he ka Sontaha letona Makgoe tla robatswa borokong ba hae ba o qetela mme ka ona motsotso he tona kgolo Mxolisi le komiti ya hae ba sa tswa kenya kopo ho mo president Ramaphosa hobane ho ya ka melao ena ditshebeletso tsa lepato letona ha le hlokaetse le lokela ho fuwa tshebeletso e kgethang ya lepato la province mme tla ra he ha president a sa moetse kopo eno ya bona he ho tla ntshwa dintlha tse feletseng hore na o tla sebetsa jwang fela he tshebeletso ya lepato yona e tla ba ka Sontaha Palesa re leboga tshedimošo yo re file go yona a badudi ba Free State ba homotšege moya wa gagwe o robale ka khutšo re lebohile haholo Stebo